It's time to get this expression and idiom course started. Today is the first day, the first lesson. We are going to learn expressions and idioms including avoir, to have. We are going to see around 20, but you have more expressions and all the exercises in the book. As usual, you can find the pages and the exercise number right here for each lesson. Avoir is a very, very common verb in French. It's one of the most used one. It's between avoir and être, really. So avoir is the first one on this list. Être is the second one, is going to be in the next lesson. That being said, we do have quite a lot of expression including avoir. So to have, that translates to be in French. We are going to see them at the end of this lesson. I'm sure you know already quite a few of them. Don't worry. The first expression we have today is avoir besoin de. Literally, to have need of. So every time with an expression, I'm going to give you the literal translation and the real meaning in English. Sometimes I did not include the literal translation because it's the same, but most of the time you have both. So here, avoir besoin de, to have need of. Simply because we don't have a verb for to need in French. Simple as that. So we say avoir besoin de. On a besoin de temps pour prendre une décision. On a besoin de temps pour prendre une décision. Then we have avoir du mal à. Avoir du mal à. To have some pain to. But in reality, it means to have a hard time, to do something, to struggle. Elle a du mal à parler anglais malgré toutes les heures qu'elle passe à étudier. Elle a du mal à parler anglais malgré toutes les heures qu'elle passe à étudier. Just like avoir besoin de, this one is also very interesting. We say avoir envie de. Avoir envie de. To have a desire to. The meaning is to want, to feel like. We do have the verb vouloir for to want, obviously, but in everyday French, we are going to use more avoir envie de. Qu'est-ce que vous avez envie de faire aujourd'hui? Qu'est-ce que vous avez envie de faire aujourd'hui? This one is very interesting. Avoir eu chaud. It's a big difference between avoir eu chaud and avoir chaud, to be hot, that we are going to see later. Avoir eu chaud, to have had heat, which means to have narrowly escaped something bad, to be lucky. Cet homme s'est fait renverser par une voiture, il n'a eu aucune blessure. Il a vraiment eu chaud. Il a vraiment eu chaud. So, he got lucky. Il a vraiment eu chaud. Or il a eu chaud. I added a lot in those expressions just for you, but il a eu chaud, il a vraiment eu chaud. Avoir l'air fin. To look thin. In reality, it means to look like a fool. To look like a fool. Avoir l'air fin. Il avait l'air fin quand il a compris qu'il avait tort. Il avait l'air fin quand il a compris qu'il avait tort. Avoir l'intention de, this one is very similar to the English translation. To have the intention to plan to. Avoir l'intention de. Cet auteur a l'intention d'écrire 3 livres par an. Cet auteur a l'intention d'écrire 3 livres par an. We just saw avoir l'air fin. Now we have avoir l'air, which is to seem, to look. Tu as l'air fatigué. Tu veux te reposer avant de partir? Tu as l'air fatigué. Tu veux te reposer avant de partir? The first familiar expression on this course we have
avoir la trouille. Avoir la trouille. To be scared, to get cold feet. I didn't really find a translation for trouille in English, so you don't have a literal translation for this one. Beaucoup de gens ont la trouille des films d'horreur. Beaucoup de gens ont la trouille des films d'horreur. Avoir lieu. To have place. Which obviously means to happen, to take place. Ce concert aura lieu au stade le mois prochain. Ce concert aura lieu au stade le mois prochain. This one is interesting. Avoir quelque chose sur la conscience. Avoir quelque chose sur la conscience. To have something on the conscience. So we say that simply means that we feel guilty about something. Si tu as quelque chose sur la conscience, c'est de ta faute, pas de la mienne. Si tu as quelque chose sur la conscience, c'est de ta faute, pas de la mienne. That one is a good one, I really like it. Avoir un accent à couper au couteau. Avoir un accent à couper au couteau. To have an accent to cut with a knife. Which means to have a thick accent. On a du mal à le comprendre, il a un accent à couper au couteau. On a du mal à le comprendre, il a un accent à couper au couteau. And I'm sure many of you think it's probably the same case for me in French, but I'm sure you are doing much better than you think you are. Avoir un fou rire. Avoir un fou rire, to have a crazy laugh. Which simply means to laugh, to have the giggles. Le présentateur a un fou rire et n'arrive pas à s'arrêter. Le présentateur a un fou rire et n'arrive pas à s'arrêter. This one we can say the short version or the long version, both work. We say avoir un trou ou avoir un trou de mémoire. To have a hole or to have a hole in the memory. That just means that you can't remember something, to have forgotten something. Usually it's a very sudden thing. When you try to find it, you try to remember something, and then you say, I can't, I have a hole in my memory. So, le nom de ce village ne me revient pas, j'ai un trou de mémoire. Le nom de ce village ne me revient pas, j'ai un trou de mémoire. Avoir une idée de génie. Do you have a great idea? Do you have a genius idea? Pretty easy this one. Nous étions bloqués au niveau 2, puis Max a eu une idée de génie qui nous a permis de passer au niveau 3. Nous étions bloqués au niveau 2, puis Max a eu une idée de génie qui nous a permis de passer au niveau 3. This one is very good, even though there are many forms and we have two different ways here. You can say en avoir marre, en avoir assez, and you can say that in every circumstances. But for the familiar way, you can say en avoir ras-le-bol, en avoir ça claque. En avoir ras-le-bol, en avoir ça claque. So it simply means to be fed up with something, to have enough of something, okay? En avoir marre, en avoir assez, everyday life, you can say that to everyone. En avoir ras-le-bol, en avoir ça claque, those two definitely more familiar. Mes parents en ont assez de mon petit frère, il est difficile à gérer. Mes parents en ont assez de mon petit frère, il est difficile à gérer. So here we can say all of them. We can say en avoir marre, en avoir assez, en avoir ras-le-bol. This one, avoir, is already conjugated in the expression we have il n'y a pas photo. Il n'y a pas photo. There's no photo, which technically means it's obvious. There's no comparison.
Entre une semaine à la montagne et une semaine au travail, il n'y a pas photo, je préfère une semaine à la montagne. Entre une semaine à la montagne et une semaine au travail, il n'y a pas photo, je préfère une semaine à la montagne. That was Beefy if you heard her. Once again, an expression that's already made, we have il y a de l'eau dans le gaz. Il y a de l'eau dans le gaz. There's water in the gas. There's trouble in the brewing. You know what's funny is that I had to do so much research to find the right expression, and I'm sure my proofreader had a lot of trouble too to make sure that everything was fine. And I found so many funny expressions in English. So this one was definitely one of my favorite. There's trouble in the brewing. Je pense qu'ils vont bientôt divorcer. Il y a de l'eau dans le gaz. Je pense qu'ils vont bientôt divorcer. Il y a de l'eau dans le gaz. Il y a quelque chose qui cloche. There's something that bells. that's the best way I could literally translate it. That just means that something is wrong. Something is wrong. Il y a quelque chose qui cloche. Il y a quelque chose qui cloche dans ce plan de maison, mais l'ingénieur ne trouve pas quoi. Il y a quelque chose qui cloche dans ce plan de maison, mais l'ingénieur ne trouve pas quoi. N'avoir qu'à. This one is interesting first because the whole grammar around it is a little bit more interesting than other expressions, but also because in English it's quite the same. Tu only have to do something. N'avoir qu'à. Tu n'as qu'à partir si tu n'es pas content. Tu n'as qu'à partir si tu n'es pas content. You should leave if you're unhappy. Tu n'as qu'à partir. Tu n'as qu'à partir. Okay? I told you at the beginning that we are going to see expression in French with to have, with avoir, but in English they take to be. So let's see them. We have avoir en. To be years old. Avoir chaud. To be hot. Avoir de la chance. To be lucky. Avoir faim. To be hungry. Avoir froid. To be cold. Avoir mal. To be in pain. Avoir peur de. To be afraid of. Avoir raison. To be right. Avoir soif. To be thirsty. Avoir sommeil. To be sleepy. And avoir tort. To be wrong. We saw many examples for them in all the courses that I put together until now, so I haven't give you one expression for this one example for this one, but you have everything in the book. I just wanted to put more time into the other one that we haven't seen yet. So that's it for today. I will see you in the next video for everything about être. À vendredi.